Madonna regà, ma mo che vestite a inventà? Oh regà, io sta roba non me la collo Ue prego, non potevo far vedere un pezzetto della serie e basta Che rottura te che... Ciao deficienti! Aspetta, aspetta, forse dobbiamo partire da prima Ah no, è più aggiorato Sì, sì! E' vero, secco, ma non ci credo, secco non c'è manco un bombone Non vuole che mi esprima, è come il padre del biglietto Te l'ha indagata sta cosa con un professionista? Oh vedi, più degnitoso così no? E' questo dovevi fa Che ne so, quella dice farmer lunch Dai prego Ma io pensavo che... Dai, te stanno a sentire tutti A presto! A presto! A presto! A presto! A presto!